Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing lare-lare kelas gangsal MI Takwa Bondowoso. Piye kabare dinten iki? Mugi-mugi sehat selalu nggih. Amin amin ya rabbal alamin. Lare-lare sakniki Ustaz Alif badhe ngaos wasis basa Jawa kelas gangsal ulangan setunggal. Saderengipun ayo padha ndonga bareng-bareng dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah wa bil qur'ani imaman wa hukma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, lare-lare sakniki monggo disiapake alat tulis lan buku wasis basa Jawa kelas gangsal. Monggo dibuka ulangan setunggal. Lare-lare saged nyimak video sing badhe Ustazah sajikan. Selamat menonton. A. Ndudah pangerten. Gatekno gambar-gambar ing ngisor iki. Gambar pertama gambar potlot. Bal, tas, lan sepeda. Gambar ing dhuwur duweni titikan utawa ciri-ciri beda. Bedane ana ing antarane yaiku wujude, wernane, ukurane, lan gunane. Apa iku wujud? Wujud iku bentuke atau bentuknya. Warnane, warnanya, ukurannya, dan gunane adalah fungsinya. Nah, jadi benda-benda itu memiliki ciri-ciri yang berbeda. Nah, saiki ayo sinau teks narasi. Pamodelan teks narasi. 1. Pangerten teks narasi. 2. Langkah-langkah nggawe teks narasi. 3. Ciri-ciri karakter narasi. 4. Struktur karakter narasi. 1. Pangerten teks narasi. Karangan narasi mujudake alur cerita sawijine kedadian sajrone urutan waktu. Maksudnya bagaimana Bu Oris? Berarti karangan narasi itu mewujudkan alur cerita yang merupakan kejadian yang berada dalam urutan waktu. Seperti apa contohnya Bu Oris? Buka halaman 3. Contone ing samping pinggire kali, berarti di pinggir sungai, tengah desa mencil, di tengah desa kecil, ana bocah cacah loro kakang adik kanthi jejuluk Zaza lan Zeze. Ada 2 anak-anak kakak beradik yang dinamakan Zaza dan Zizi. Kekarone manggon ing sawijine gubuk. Dua-duanya tinggal di sebuah gubuk. Lan saben dinane mancing iwak kanggo dipangan dan setiap harinya memancing ikan untuk dimakan. Sawise sawatara suwene sampai beberapa lama kaloro bocah lola lanang wadon kasebut, kedua anak laki-laki dan perempuan itu ditemokake dening saudagar sugih, ditemukan oleh saudagar kaya kang kebenaran lewat ing desa kono yang kebetulan lewat di desa sana. Zaza lan Zizi banjur digawa menyang omahe. Zaza dan Zizi kemudian dibawa kembali ke rumahnya saudagar tersebut. Lan dan didadekake anak angkat dan dijadikan anak angkat. Nah, teks tersebut merupakan teks narasi karena
ada sebuah cerita dan di dalam cerita itu ada waktunya, urutan. Jadi ceritanya itu urut. Nah, itu disebut teks narasi. Loro, langkah-langkah gawe teks narasi. Tahapan-tahapan gawe teks narasi. A. Temtokno tema lan amanat kang arep diandharake. Artinya, tentukan tema dan amanat yang mau diceritakan. B. Tetepno sasaran pamacone. Maksudnya tetapkan sasaran pembacanya. Pembacanya itu apa anak kecil, apa orang dewasa. C. Rancangan kadadean kang arep ditampilake sajerone wujud skema alur. Maksudnya gimana Bu Guru? Maksudnya kalian merancang kejadian yang mau ditampilkan yang diwujudkan dengan skema alur. D. Baginen kadadean utama iku ing sejerone perangan wiwitan pangrembaka lan pungkasan cerita. Berarti artinya dibagi, kejadian itu dibagi di dalam cerita, mau jadi awalan cerita, inti cerita, atau akhir cerita. E. Dapuen paraga lan wewatekane latar serta sudut pandange. Artinya berilah tokoh dan wataknya, sifatnya. Latar itu adalah suasana atau tempat serta sudut pandange. E. Mangerteni babagan aturan tanda wacan sajrone ukara-ukarane. Artinya mengerti aturan tentang pemberian tanda baca pada setiap ukara kalimatnya. Telu, ciri-ciri teks narasi. Ciri-ciri teks narasi yaiku A. Nyajikake rerangkene warta utawa kedadean. Berarti menyajikan tentang berita atau kejadian. B. Disajikake sajroning urutan wektu serta kedadean kang nuduhake kedadean wiwit kawitan nganti pungkasan. Jadi disajikan di dalam urutan waktu dari kejadian awal hingga akhir. C. Nampilake sawijine paraga atau tokoh prastawa utawa kedadean. Jadi menampilkan tokoh serta kejadian atau peristiwa. Coba dilihat halaman 7. Cerita yang di atas. Dino minggu sore aku melu bapak menyang pasar. Berarti tokohnya ada tokoh aku dan tokoh bapak. D. Latar setting digambarake secara urip lan rinci, yaitu latar digambarkan secara nyata dan terperinci. Contohnya yang halaman 7 yaitu dino minggu, berarti latar waktunya hari Minggu. Dino minggu sore, aku melu bapak menyang pasar. Nah, latar atau setting tempatnya yaitu di pasar. Itu maksudnya yang D. Papat, struktur teks narasi. Struktur teks narasi yaiku ono pembuka utawa orientasi, pasulayan atau komplikasi, pangudare prekara utawa resolusi, lan koda. Nah, A. Pembuka utawa orientasi. Pembuka yaiku perangan teks kang nepungake atau mengenalkan para paraga ing cerita, wektu lan papan panggonan dumadine cerita. Maksudnya yaitu di mana pembuka adalah yang memperkenalkan tokoh cerita, waktu cerita, dan di mana tempatnya cerita tersebut. Contohnya di halaman 8. Dino Jumat sore. Nah, berarti itu adalah waktunya. Respati berarti paragonya atau tokohnya.
tuku buku cerita ing toko buku. Nah, ing toko buku adalah papan panggonan utawa tempatnya. B. Pasulayan yaiku komplikasi. Pasulayan yaiku perangan teks kang ngandharake ngenoni prakara kang diadepi dening para paraga utawa tokoh. Maksudnya yaitu di mana teks cerita tersebut menceritakan tentang masalah yang dihadapi oleh tokoh dalam cerita tersebut. Nah, masalah apa yang dihadapi oleh tokoh Respati di halaman 8? Di situ ada bacaannya, esuke Respati arep nerusake maca critane buku cerita basa Jawa kasebut. Buku cerita ing dhuwur meja ora ana. Nah, berarti ketika Respati ingin meneruskan membaca cerita, buku cerita yang ada di atas meja itu tidak ada. Nah, itu disebut sebagai masalah. Nah, seperti itu ya. Nah, selanjutnya kita masuk ke struktur teks yang ketiga, yaitu C. Pangudare prekara utawa resolusi. Pangudare prekara yaiku perangan teks kang ngandharake ngenani cara kang digunakake dening paraga utawa tokoh kanggo mungkasi prakarane. Jadi maksudnya yaitu di mana teks itu bercerita tentang bagaimana cara tokoh untuk menyelesaikan masalahnya. Nah, di cerita halaman 8 bagaimana cara Respati menyelesaikan masalahnya. Nah, di situ Respati goleki. Nah, goleki buku cerita tapi nggak ketemu. Akhirnya Respati ngapain? Respati nakokake marang ibune babagan buku cerita sing ilang. Artinya Respati menanyakan kepada ibunya tentang buku cerita yang hilang. Nah, berarti cara Respati menyelesaikan masalahnya yaitu dengan bertanya pada ibunya tentang cerita yang hilang, buku cerita yang hilang. D. Koda. Koda yaiku mujudake anane owah-owahan kang dumadi marang paraga lan piwulangan kang bisa dipetik saka cerita. Maksudnya gimana Bu Guru? Maksudnya mewujudkan adanya masalah-masalah pada tokoh dan bagaimana kita bisa memetik hal yang bagus dari cerita tersebut atau hikmah yang bisa kita ambil dari cerita tersebut. Dari cerita halaman 8 yang bisa kita petik yaitu yen ndeleh buku ojo sembarangan. Jika menaruh buku tidak boleh sembarangan supaya ben ora ilang utawa dicoret-coret adik. Seperti itu ya anak-anak ya. Ini wow materi sih yang saya sampaikan. Semoga anak-anak di rumah bisa mengikuti dengan baik dan insya Allah kita akan bertemu kembali di hari Kamis yang akan datang. Sekian dari Ustazah, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.